Dios derrame muchas bendiciones para todas las personas que nos estén viendo y nos sigan en las redes sociales. Mi nombre es Brian Suero, de Talleres Suero, y me gustaría que te quedes con nosotros viendo este video para que puedas ver el contenido que tenemos el día de hoy y el caso estudio. Dios te bendiga grandemente, queda con Dios. Olvidé mostrarles el otro tanque de gas que tiene aquí, de gas convencional. Este es el mismo Hyundai Avante. Miren el otro tanque ahí debajo donde está. Miren su medidor aquí prácticamente. La hornilla y el convertidor. Así mismo es que está. Dios derrame bendiciones para todos. Aquí seguimos con la continuación del vídeo del Hyundai Avante 2012. Ya hemos comenzado ahí poniendo todo en su lugar con Papá Dios delante. Aquí tenemos los técnicos ya divirtiéndose con el vehículo. Todo gracias al Todopoderoso. Aquí estamos haciendo, están dando lo que son los ramales eléctricos prácticamente, porque el vehículo vino sin ramal eléctrico, todo. Aquí tenemos los demás ramales eléctricos. Mire, ha sido un picadillo lo que nos han traído prácticamente, pero yo tengo fe, con la gracia del Señor, vamos a echar adelante este proyecto. Estas son todas las piezas que vino adelante. Miren el convertidor que le adaptaron de gas. Este es el convertidor. Aquí está la hornilla. Aquí está el regulador como que si fuera un Corolita, algo así. Aquí están los técnicos fajados dentro. Ven cómo están ahí. Así vamos ahora mismo. Aquí estamos poniendo el tanque de gas en su lugar, el original prácticamente, para ver las cosas que nos han faltado, que están faltando muchas. Este es el tanque de gas que tenía atrás del sistema convencional. Ese es del sistema convencional. Aquí tenemos más ramal eléctrico del vehículo, así como estamos haciendo aquí. Y nada, poniendo todo en orden primero para luego ver qué es lo que nos va faltando. Ahí tenemos un técnico que está haciendo el ramal eléctrico, mirando las cosas que nos han faltado, el picadillo de cable que nos han enviado. Aquí tenemos la tubería del gas que ellos le adaptaron del sistema de gas convencional. Estamos quitando todo eso prácticamente. Bueno, esta es la continuación del vídeo. Así vamos ahora mismo con la gracia y la misericordia del Señor. Bueno, estamos, no ha sido fácil, pero ahí vamos tirando con Papá Dios delante. Se dice que hubo un choque y luego del choque el vehículo no quiso encender. Y ya lo han llevado de talleres en talleres prácticamente, andando y paseando con el vehículo, según lo que dice el gruero que lo trajo. El gruero dijo que este sería uno de los muchos talleres que él lo ha llevado prácticamente, porque ya han ido a muchos talleres. Y en uno de ellos fue que le instalaron el equipo de gas, mire, del convertidor y eso. Entonces, nada, confiado en el Señor, que el vehículo de aquí, con Papá Dios delante, si el cliente está dispuesto a invertir lo que hay que invertir, con Papá Dios delante, lo vamos a sacar reparado, con Dios delante. Muchas bendiciones y quede con Dios.